Ich muss das echt vergessen. So ein Schwachsinn.
Niagara Yoga. Niagara Yoga. Niagara Yoga. Niagara Yoga. Meid on terved poldi. Meid, rohelisi naised. Meie noorikud, lillid. Me kõik voolame kokku õdusatesse hotellidesse. Kõik me tahame teha täna öösel ühte sama asja. Ja see ükskõik hotellirestoratoor. Temagi teab, kui kaua saab. Ja need foie mänguautomaadid. Nemadki teavad. Ja pidet laske lifti poiss. Temagi teavad. Ja iga jooksupoiss teab. Nad kõik teavad. Nii et mina tahaks selle samuse peaaegu tegemata jätta. Mis siis, kui ei heidaks isegi? Jõllitaks hotelliregistraatorile otse silma sisse ja röögiks. Kuhu peale, mis jää? Aga kui ma ikkagi ükskord abi jõudu? Kui must korralik naised siis saab? Küll on siis ikka tore tulla koju oma naised. Ja istuda kabine ääres, kui ta talitab köögis. Tal on põll ees. Ja ta on noob. Ja veel. Ja ta tahab mul last saada. Ja ta on minu kojutulekule nii õnnelik, et kõrvetab moorurae põhja. Ja siis tormata nuttes minu juurde ja mina lohutan teda. Ja mis siis, kui ma olen naisemis koneetikates ja lund on paksud ja tema on sünnitanud mulle lapse ja mina olen öid magamata ja kurnat. Olen langetanud lauga vastu vaikselt pakkuma ruud. Kui seilad aga minema, mis on pakkunud mulle vaid tüütult ja labast targelud. Olen küll põlvelidiste, kuid ometi vastutustundega varustatud. Ma pole tagant selle laime ega keeda perele suppi Rooma riigi müntidest. Aga kuidas veel võiks mõnusel konnektiks väljendada? Kindlasti peaks lapsel lutsimiseks andma veniva piletajatud taastuse kõik, et ei kõristiks põtitee puruks pekstud pahki kaetama. Kas oleks must säherdust lisada? Ei, ei. Seda külaelu, seda lume välja ja seda vaikselt aknõhutu küll mitte. Pigem oleks see ala, haisel ja närmsel New York City. I got it. New York City, kusagilt seitsmendal korrusel, kus seina vahet rotte ja prussakid täis. Muu paks saaks laenast naine kamandaks. Hakka ometi tööle! Snell, snell! Ja viis tatist. Kaheksa tatist jõusikaks vaiks üksi silmi Batmanid filmi. Ja mu naabrid oleksid hambutud ja kõmmased nõjamarid otse kui 18. sajandi mustad missa. Kõik nad rügivad minul telekat vaatama. Ja maja peremees nõuab, et ma võla ära maksaksin. Ja võlgu nõuavad veel sisse poodi, kaasipompaid ja elektrivõrgu. Ei, ma ei tohi naist võtta. Elu ilmaski ei tohi ma naist võtta. Aga kujutage ette, et olen abielus, ilusa, rafineeritud daamiga. Ta on pikk ja kahvatud. Seljas on tal sire must kleit. Ta hoiab pikka sultsupitsi ühes ja pokaali viski ja soodaga teises käes. Ja me läksime pilvelõhku ja hiigelatmega tonnid, kus võib näha kogu New Yorki. Ja selge ilmaga isegi kaugemale. No jah, aga... Kuhu jäi siis armastus? Mulle unustanud armastuse. Mitte sellepärast, et ma pole armastuseks võimeline. Hoopis sellepärast, et pean armastust sama ülearuseks kui suvel kingade kandmist. Aga keegi võiks mulle
kui olen 60-aastane vanapoiss. Ja elan nii kui üksi oma möbleeritud toas. Ja mu aluspesul on kusem plekid peal. Ja kõik teised on abielus. Kogu maailm peale minu on abielus. Ometi tean, et keegi võiks mul olla. Nii nagu temalgi võiksin olla mina. Ja miks siis mitte ka paar minu? Nii nagu tema oma võõrandunud juhkes üksinduses oma printsi ootab. Nii ootan mina teda. Sinu südamed on endaga kaasas. Kannad seda oma enese südamed. Ma ei lähe kunagi sellelt välja. Kuhu ma ka ei lähe. Ja mis esimugu teoksid oleks ei ole see aine, mis sinu enda teha. Vaid on ka sinu teha. Ma ei karda saakus. Sina oled mu saakus. Ma ei taha maailmas kuulda, sest sina oma iluga oled oma, mu tõelda maa. Ja sina oled peale kauba see, mida rahva su kuuks kutsub. Ja kõik see, mida päike meile leelotab, oled tegelikult sina. Ja see ongi kõige sügavam saladus, mille nii keegi ei küüdi. Selles ongi kõige juurem juur ja pungam pung. Ja see taevas ja taevas, kuhu sirutub elu nime kandel puu, mis kasvab kõrgemaks, kui hind julgib loota. See kasvab nii kõrgeks, et mõistus ei suuda seda enam varjata. Ja see ongi see imeline vägi, mis hoiab taevadel lahus. Ma kannan su südant endaga kaasas. Kannan seda oma enese südames.